Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Абон Цӕгат Ирыстонмӕ схӕццӕ сты уазджытӕ дард бӕстӕйӕ, Финляндийӕ. Се хсӕн уыдис нӕ бӕстӕйы Финляндийы минӕварады ӕххӕстбарджын министр дӕр. Цӕмӕй сӕ балц сӕххӕст уа, ууыл бацархайдта нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты хъуыддӕгты фӕдыл министрад. Уазджытӕ уал Цӕгат Ирыстоны уыдысты цалдӕр ран. Цавӕр хӕсимӕ ссыдысты ӕмӕ цы бынӕттӕ бабӕрӕг кодтой, уый тыххӕй нын радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Йе рмӕг нӕ эфирмӕ у цӕттӕ, табуафси, бакӕсут ӕм. Делегацийы уӕнгтӕ фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодтой Беслӕны теракты амӕттӕгты мемориал «Город ангелов», зӕгъгӕ. Сӕвӕрдтой дзы дидинджытӕ. Уый фӕстӕ араст Беслӕны фыццӕгӕм скъоламӕ. Уым дӕр та дидинджытӕй саив кодтой. Дарддӕры фӕткмӕ гӕсгӕ уазджытӕ абалц кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Семӕ сластой финнаг къамисӕг Леиса Йокинены равдыст. Фенӕн дзы уыд Хельсинки ӕмӕ Мӕскуыйы ист къамтӕ. Делегацийы минӕвӕрттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй равдыстӕн йӕ сӕйраг хӕс у нырыккон Финляндиимӕ адӕмы базонгӕ кӕнын. Были у вас в прошлом году и Фарон ам куы уыдыстӕм, уӕд ӕй бамбӕрстам, нӕ бӕстӕ уӕм цымыдисаг кӕй фӕкаст, уый. Фӕнды нӕ, нӕ культурӕ куыд бирӕвӕрсыг у, уый равдисын. Уӕрӕсейы Финляндийы культурӕимӕ хорз зонгӕ сты, фӕлӕ йын йӕ нырыккон ууӕлтӕ бирӕтӕ нӕ зонынц. Нӕ балцы сӕйраг хӕс раиртасын зын у. Уӕ республикӕ уын хуыздӕр базонын дӕр нӕ фӕнды, стӕй нӕхи культурӕ равдисын дӕр, алы къабӕзты дӕр нӕ бӕстӕты хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын. Финлянди ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн бастдзинӕдтӕ бирӕвӕрсыг сты. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты минӕвӕрттӕ ныридӕгӕн дыууӕ хатты бабӕрӕг кодтой Финляндийы ӕмӕ Европӕйы сӕйрагдӕр университеттӕй иу Туркуйы. Университетты ӕмгуыстад нӕ ахуырадыл хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн, ууыл нӕ республикӕйы паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан дызӕрдыг нӕ кӕны. Наша делегация Нӕ университеты делегаци Финляндийы архайдта педагогикӕ ӕмӕ фармацевтикон къабӕзтыл. Туркуйы университет ӕнӕхъӕн дунейы дӕр зонынц куыд инновацион центр. Уымӕ гӕсгӕ та архайӕм, цӕмӕй нӕ университеттӕ иумӕйагӕй архайой зонадон ӕмӕ иртасӕн гранттыл. Стӕй мах университеты студенттӕ уырдӕм ацӕудзысты, уыдон та махмӕ. Финляндийы фӕлтӕрддзинад нын тынг ахсджиаг у. Ныфс нӕ ис ӕмӕ не мгуыстад хорз хатдзӕгтӕм кӕй ӕрцӕудзӕн. Делегацийы уӕнгтӕ семӕ сластой Нини Рокосы документалон киноныв «Daddy Loves You». Ӕвдыст дзы цӕуы боксеры уӕззау хъысмӕт. Делегацийы уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй кинонывы бюджет кӕд стыр нӕ уыд, уӕддӕр ирдӕй ӕвдисы нырыккон царды ӕууӕлтӕ. Къорд суазӕг кодтой нӕ республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты министрад. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ бӕстӕты бастдзинӕдтӕ рагон сты. Ирон ӕвзаджы фыццаг грамматикӕйы чиныг дӕр ныффыста финнаг ахуыргонд Андрей Шогрен. Мӕн гӕсгӕ уыцы культурон ахастдзинӕдтӕ тынг хорз сты, ӕхсызгон нын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй нӕм цӕуынц ахӕм уазджытӕ, Европӕйы уазджытӕ. Сыгъбӕстӕ стӕм, хъуамӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ цӕрӕм ӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй фидӕнмӕ та нӕм ногӕй ӕрбацыдысты, уӕд ӕцӕгӕн ӕмӕ экономикон фарстатӕ дӕр ныхасгонд ӕрцӕудзысты. Уазджытӕ ма семӕ сластой финнаг фольклорон зарӕггӕнджыты къорд. Уыдон райсом сараздзысты концерт университеты физикон-техникон факультеты. Делегаци ма фембӕлдзӕн университеты ахуыргӕнджытимӕ. Бакӕсдзысты сын лекци Финляндийы ахуырадон системӕйы тыххӕй. Нӕ республикӕйы уыдзысты дыууын фарӕстӕм майы онг. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕ программӕ у цымыдисаг ӕмӕ бирӕвӕрсыг. Уый фӕстӕ та абалц кӕндзысты Мӕхъӕлы республикӕмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы йӕ тыхы бацӕудзӕн пенситӕ фидыны ног фӕтк. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй фидын райдайдзысты социалон улӕфтуан. Уый руаджы пенсийы бӕрц схӕццӕ уыдзӕн цӕрынӕн хъӕугӕ тӕккӕ ӕппынкъаддӕр нымӕцмӕ. Ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ ныхас цӕудзӕн индексацийыл. Ног фӕтк ныффидар кӕныны тыххӕй Уӕрӕсейы фӕллойы министрады бадзырд йӕ тыхы бацыд бон раздӕр. Цымыдисаг кӕмӕн уа, уымӕн йӕ бон йемӕ базонгӕ уӕвын у. Ныронг уыдис иннӕрдӕм. Куыд, уый дӕр зӕгъдзыстӕм. Раздӕр-иу пенситӕн уыдис индексаци, уый фӕстӕ сӕм-иу бафтыдтой социалон уӕлӕмхасӕн. Уӕвгӕ ӕрмӕстдӕр уӕд, ӕмӕ-иу пенси цӕрынӕн хъӕугӕ ӕппынкъаддӕр бӕрцы онг куы нӕ хӕццӕ кодта. Афтӕмӕй-иу пенсионер йӕ къухмӕ райста ӕхцайы уыцы иу бӕрц, цы индексацийы размӕ, цы йӕ фӕстӕ. Уӕрӕсейы гӕнӕн ис, ӕмӕ такситы шофырты нал уадздзысты бӕрцӕй фылдӕр кусын. Ахӕм хъӕппӕрисы тыххӕй Паддзахадон Думӕйы радзырдтой агентад РИА Новости-йӕн. Фӕндоны амидингӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй алы таксийы хӕдтулгӕ дӕр сифтонг кӕндзысты ГЛОНАСС-ы системӕйӕ. Уый руаджы кӕсдзысты шофыртӕ домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Ахӕм хъӕппӕрисы сӕр нӕ бӕстӕйы уымӕн бахъуыд, цӕмӕй фӕллад ӕмӕ ӕрдӕгфынӕй таксисттӕ фӕндӕгтӕм ма цӕуой ӕмӕ адӕмы фыдбылызы ма ппарой. Ӕмбӕлгӕ ивддзинӕдтӕ уал бахастой сӕрмагонд закъонмӕ дыккаг хатт ӕркӕсыны фӕткмӕ. Спутникон системӕйы фӕрцы хӕдтулгӕтӕй чи кӕм ис ӕмӕ цӕй тыххӕй, уый бӕрӕг уыдзӕн. Алы оператор дӕр афтӕмӕй бӕлвырддӕрӕй зондзӕн йӕ шофырты куысты фӕтк. Куыддӕр йӕ сахаттӕ бакуса, афтӕ йын фӕндагмӕ цӕуыны бар нал дӕтдзысты. Шофыртӕй алкӕмӕн дӕр хъуамӕ радтой сӕрмагонд гӕххӕтт, йӕ куысты миниуджытӕ йын чи бӕрӕг кӕндзӕн, ахӕм. Уый руаджы таксисттӕн иу операторӕй иннӕмӕ разгъор-базгъор фадат нал уыдзӕн. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм хуызы ныртӕккӕ кусы Уӕрӕсейы бирӕ егъау горӕтты бӕлццӕттӕ ласӕн транспорт. Фӕндӕгтыл чи цӕуы, уыдонӕн ма иу ахсджиаг хабар. Дзӕуджыхъӕуы дӕргъвӕтин ӕмгъуыдмӕ сӕхгӕндзысты горӕты сӕйрагдӕр фӕндӕгтӕй иу. Ныхас цӕуы Мамсыраты Хаджумары номыл уынгыл. Абон Дзӕуджыхъӕуы администрацийы пресс-службӕйӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ам райдайдзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уый тыххӕй фӕндаг сӕхгӕнын бахъуыд абон. Ацӕуыны бар ыл нӕ уыдзӕн ӕртыккӕгӕм ӕртынӕм августмӕ. Горӕты администрацийы хатыр куры адӕмӕй, ӕнӕбары сын къуылымпытӕ кӕй бавзарын кӕндзӕн, уый тыххӕй. Фӕлӕ фӕндаг цалцӕггӕнинаг кӕй у, уый алчидӕр ӕмбары. Ӕртӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ уал шофыртӕ бахъӕудзӕн Мамсыры фырты номыл уынджы иувӕрсты цӕуын. Бирӕтӕ знӕт кӕндзысты, фӕлӕ цӕй, ногарӕзт фӕндаджы тыххӕй бабыхсӕн дӕр ис. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы кусджытӕ ӕрцахстой дыууын фондзаздзыд сылгоймаджы. Азымджын ӕй кӕнынц сыгъзӕринӕй конд зынаргъ дзаумӕттӕ адавынӕй. Пъӕлицӕмӕ йыл бахъаст кодта нӕуӕдзаздзыд сылгоймаг, Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг. Куыд радзырдта, афтӕмӕй йын йӕ фатерӕй 90 000 сомы аргъ зынаргъ дзаумӕттӕ чидӕр ӕрбасатар кодта. Слестгӕнджытӕ фӕстӕмӕ нал фӕкӕсгӕйӕ рацахстой закъонхалӕджы. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ йӕм аджигул кодтой ӕмӕ раиртӕстой, азымджынӕй чи кӕны, ахӕм хъуыддӕгтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фыццаг хатт нӕ амырхта искӕй исбон. Фыдгӕнӕг йӕ аххосыл фӕстӕдӕр басаст. Сыгъзӕрин дзаумӕттӕ фӕстӕмӕ йӕ хицауӕн ратдзысты. Фӕлӕ давӕг дӕр йӕхи сарӕзта, искӕй фатермӕ кӕй ныххылдта, уый тыххӕй йын байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Ӕфсадмӕ сидыны домӕнтӕ Уӕрӕсейы гӕнӕн ис ӕмӕ фӕкарздӕр кӕной. Уый тыххӕй хъусын кӕны «Известия». Закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕнд кӕны Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынадон министрад. Ныхас цӕуы медицинон иртӕстытыл. Дызӕрдыг кӕуыл кӕной, уыцы сидтонты ӕрвитдзысты медицинон ӕркаст дыккаг хатт ацӕуынмӕ. Закъон тох кӕндзӕн гӕртан, гӕртам райсынмӕ гӕппӕй чи лӕууы, ахӕм дохтырты ныхмӕ. Гӕрзифтонг тыхтӕм чи куыд цӕттӕ у, уымӕ ныр ӕфсӕддон комиссариаты кӕсдзысты лӕмбынӕгдӕр. Фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг фидӕны ӕфсӕддон хӕсӕй бирӕтӕ хъуамӕ суӕгъд уой, ома ӕфсады службӕ кӕндзысты ӕрмӕстдӕр контрактон бындурыл. Ууыл дзырдта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин дӕр. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ӕфсадмӕ сидыны уалдзыгон кампани райдыдта фыццӕгӕм апрелы, фӕуыдзӕн фынддӕсӕм июлы. Ӕгас бӕстӕйы гӕрзифтонг рӕнхъыты хъуамӕ ӕрлӕууа 135 000 салдатмӕ ввахс. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисаг нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕ сӕ сасирӕй лыстӕг балуӕрста. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй сабаты ӕвдӕссахатыл Дзӕуджыхъӕуы районтӕй иуы тыхджын дымгӕйы аххосӕй 39-аздзыд сылгоймаг хауд бӕласы бын фӕцис. Сылгоймаг рынчындонмӕ фӕндагыл амард. Ацы хъуыддаджы фӕдыл сарӕзтой басгӕрст. Йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ скӕндзысты хатдзӕг. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты Цӕгат Ирыстоны управленийы пресс-службӕ. Дзӕуджыхъӕуы Марковы номыл уынджы хи хӕдзарыл арт схӕцыд. Зынгсирвӕзт ӕрцыд 150 квадратон метры фӕзуатыл. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады управленийы пресс-службӕ. Кадртӕ та апарахат кодта информацион портал фынддӕсӕм регион. Бӕллӕхы хъыгдард баййӕфта иу адӕймаг. Уый фӕхӕццӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ. Зынгсирвӕзты аххосаг, хӕдзары рухсдӕттӕн системӕ заууатмӕ кӕй ӕрцыд, уый. Фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон инспекцийы минӕвӕрттӕ сарӕзтой рейд. Ацы хатт ныхас кодтой фистӕг цӕуджытимӕ. Уыдон арӕх фехалынц фӕндаггон фӕтк. Алчидӕр сӕ ӕрхъуыды кӕны алыхуызон ӕфсӕнттӕ. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ расайынц фӕндаггон фыдбылызтӕм. Инспекторты ныхӕстӕм гӕсгӕ уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕрмӕстдӕр уӕд, ӕмӕ фӕндаггон змӕлды архайджытӕ ацы хъуыддагмӕ бӕрнондӕрӕй куы кӕсой. Фӕндаджы сӕрты хизынӕн цы сӕрмагонд бынӕттӕ нысангонд ӕрцыд, уыдоны онг цӕуынмӕ бирӕтӕ зивӕг фӕкӕнынц, зӕгъынц инспектортӕ. Абон сбӕрӕг кодтой Кировы ӕмӕ Рӕмонӕн фырты номыл уынгты тигъыл цы уавӕр сӕвзӕрд, уый. Кӕд дзы фистӕгӕй цӕуджытӕн ахизӕн ис, уӕддӕр адӕммӕ хъуысты дӕр не сты. Уыимӕ арӕх афтӕ рауайы, ӕмӕ фыдбылызы шофыр ницы аххосджын вӕййы. Адӕм сӕхӕдӕг нӕ фӕзонынц фӕндаджы уагӕвӕрд. Бирӕтӕ дзы сырх рухсыл асыффыт кӕнынц. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ архайынц, скъоладзаутӕн фӕндаггон фӕткы ӕгъдӕуттӕ хуыздӕр амоныныл. Фӕлӕ ахӕм куыст цас ахадгӕ у, уый зын зӕгъӕн у. Фӕзминаг не сты ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Сабитимӕ уӕвгӕйӕ сӕхӕдӕг фӕндаджы сӕрты хизынц, кӕм не мбӕлы, уым, кӕнӕ та телефонӕй дзургӕйӕ. Фӕндаггон змӕлды се ппӕт архайджытӕ куы райдайой ӕгъдӕуттӕ ххӕст кӕнын, ӕрмӕстдӕр уӕд фӕхуыздӕр уыдзӕн статистикӕ дӕр. Фыццӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ таксофонӕй нӕ бӕстӕйы алы горӕттӕм телефонӕй адзурынмӕ хца фидын нал хъӕудзӕн. Уый тыххӕй хъусын кодтой Ростелекомы. Ацы акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй дард хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ бастдзинады лӕггӕдтӕй цух ма ӕййафой. Раздӕр ӕнӕ картӕйӕ адзурӕн уыд ӕрмӕстдӕр тагъд ӕххуысы къаретмӕ, пъӕлицӕйы кусджытӕм ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕм. Ныртӕккӕ фадат ис ахӕм хуызы ӕндӕр горӕтмӕ адзурынӕн, хиуӕттӕм ӕмӕ хӕлӕрттӕм. Цӕгат Ирыстоны Ростелеком лӕггад кӕны 200 таксофонӕй. Уыдон сты нӕ республикӕйы алы горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты. Се хсӕн, зӕгъӕм, Гусара, Уӕллаг Задӕлеск, Къӕмнытӕ, Нар, Зынцъар, Гӕлиат ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕгат Кавказы поездты фӕзынд велосипедтӕ лӕварӕй ласыны бар. Ахӕм фадатӕй бӕлццӕттӕн радта Цӕгат Кавказы горӕтты хсӕн бӕлццӕттӕ ласӕн компани. Ацы куыстуат лӕггад кӕны Хъӕрӕсе-Черкесийы, Кӕсӕг-Балхъары республикӕты, Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Дагестаны. Велосипедтӕ ласыны бар уыдзӕн июнӕй сентябры кӕронмӕ. Цӕгат Кавказы горӕтты хсӕн бӕлццӕттӕ ласӕн компанийы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ацы акцийы сӕйраг нысан у ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Рекламӕмӕ бирӕ нал баззад, фӕлӕ ма иу хабары тыххӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы Ирыстоны цӕрджытӕй бирӕты зӕрдӕты сӕрыстырдзинад ӕрцӕрдзӕн. Цӕвиттон, ныхас цӕуы дзӕнӕты бадинаг зындгонд хъӕбысӕйхӕцӕг Къудухты Бесичы чысыл лӕппу Георгийыл. Фондз азы йеддӕмӕ йыл нӕма цӕуы, фӕлӕ ӕцӕг лӕджы хъайтардзинад равдыста йӕ фыды уӕзӕгӕй дард уӕвгӕйӕ. Ныртӕккӕ саби ис Турчы йӕ мад Кристинӕ ӕмӕ йӕ хоимӕ. Сӕхи кӕм ирхӕфсынц, уыцы фысымуӕттӕй иуы Георгий ӕнӕнхъӕлӕджы ӕвдисӕн фӕцис фыдбылызӕн. Ӕваст йӕ хъустыл ауад, бынӕттон бассейны чи фӕцӕйныгъуылд, ахӕм къаннӕг чызджы удаист хъӕр. Лӕппу айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодта, фӕлӕ уыцы иу сӕррӕттӕй доны балӕууыд. Чысыл рӕстӕгмӕ чызджы тасын кӕм нал уыдаид, ахӕм ранмӕ раласта. Диссаг у, фӕлӕ Георгий йӕхӕдӕг дӕр ленк кӕнын нӕ зоны. Фӕлӕ ууыл дӕр нӕ хъуыды кодта, чызджы стыр бӕллӕхы куы федта, уӕд. Уӕдмӕ сывӕллӕтты ныййарджытӕ дӕр фӕдисы ӕрбахӕццӕ сты бынатмӕ. Чызджы мадӕн йӕ цӕссыгтӕ йӕ уадултыл уадысты, афтӕмӕй бузныджы ныхӕстӕ дзырдта Георгийы мад Кристинӕйӕн. Ӕцӕгӕйдӕр, йӕ номдзыд фыд Къудухты Бесичы кад лӕппу дӕлӕмӕ не руагъта. Мах та фембӕлдзыстӕм дыууӕ-ӕртӕ минуты фӕстӕ. В Арктике скидки на цифру. Приемник цифрового телевидения на 20 каналов стоит всего 690 рублей. А LED-телевизор Hyundai диагональю 81 сантиметр всего 7990 рублей. Скидки в Арктике. Подробности в ТК «Арктика». Лови момент. Обои по отличным ценам. Тотальная ликвидация товара в магазине «Обои». Улица Хаджи Мамсурова, 36. Телефон 2403 28. Здоровый сон? Да! Высокое качество? Да! Абсолютный комфорт? Да! Снижение цен до 20%? Да! Если вы что-то еще не знаете о суперскидках на матрасы «Магнат», узнавайте подробности в фирменных салонах фабрики «Магнат». Только в этом месяце компания «Олег» предлагает пластиковые окна с наружной ламинацией под дерево по цене белых. Компания «Олег». Телефон 40 33 99. Благотворительный фонд «Ирон Жиу» представляет 8 июня. Согу. Обновленный благотворительный концерт с участием Вадима Чельдиева, Руслана Музаева, Сослана Кусова, Элины Айларовой, Дианы Тедеевой, ансамбля Уасамонга и многих других. Заказ билетов по телефону 92 00 82. 14 июня Алагир, 15 Беслан. В Декор-центре падение цен продолжается. На всю сантехнику до минус 15%, на люстры до 20% и до 30% на всю мебель. Огромные выступления итальянских обоев. И только сейчас скидка на обои до 50%. Также постельное белье, сувениры, декор и многое другое. Декор-центр, улица Астана Кисаева, 33А. Глазная клиника «Офтальма». Лазерная коррекция зрения «Офтальма». Только то, что нужно для отличного зрения. Телефон во Владикавказе 33 33 22. Компания «Олбастрой» производит строительные работы полного цикла от закладки фундамента до финишной отделки. Коттеджи, частные дома и магазины. Наш адрес – Калинина, 64. Телефон 8 960 401 89 04. Санаторий «Осетия» объявляет 10% скидку на санаторно-курортное лечение по двум адресам. Проспект Коста, 12 и Редант, 1. К вашим услугам комфортабельные номера, трехразовое питание, лечебные процедуры, бассейн, галокамера и многое другое. Тайм – это магазин оригинальных часов от ведущих мировых производителей. Швейцарская классика в своем лучшем исполнении. Fashion-бренды от законодателей моды, а также лидеры часовой индустрии. Широкий ассортимент мужских и женских моделей на самый взыскательный вкус. Тайм. Приручи свое время. ТРЦ «Алания Молл», второй этаж. Современный и модный вид детского транспорта «Беговел» поможет легко и весело обучить ребенка держать равновесие. Приходите, попробуйте. Аист, проспект Коста, 15. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Дыууын ӕвдӕм майы ӕрмӕст 1703 азы Уӕрӕсейы паддзах Петр Фыццаг бындур сӕвӕрдта Петропавловскы гӕнахӕн. Уыцы цау нымайынц Санкт-Петербурджы райгуырӕн боныл. Горӕтыл афтӕмӕй сӕххӕст 316 азы. Йӕ райгуырды размӕ ацы рӕтты цыдис хӕстон цаутӕ. 1700 азӕй Уӕрӕсе тох кодта Швециимӕ Балтийаг денджызмӕ рацӕуӕн бацахсыныл. 1703 азы сӕрдмӕ уырысы салдӕттӕ бацахстой Невайы донӕфтӕны зӕххытӕ. Сӕхи дзы цы гӕнах бакодтой, уый шведӕгтӕй хи бахъахъхъӕнынӕн фагыл нӕ банымадтой. Уӕд Енисари, зӕгъгӕ, сакъадахыл равзӕрстой хорз бынат ног гӕнахӕн. Фыццаг дур дзы сӕвӕрдта, куыд загътам, афтӕмӕй Петр Фыццаг. Арӕзтады сӕргъы лӕууыд паддзахы хӕстӕгдӕр ӕххуысгӕнӕг Александр Меншиков. Гӕнахы проект та, дам, фӕзӕгъынц, Петр Фыццаг йӕхӕдӕг сарӕзта. Уыдис хъӕдӕй конд. Кӕронмӕ йӕ арӕзт фесты уыцы азы октябры. Ӕстдӕсӕм ӕнусы кӕронмӕ та йӕ самадтой дурӕй. Цы горӕт дзы сырӕзт, уый та схуыдтой апостол Петры номыл. Афтӕмӕй Санкт-Петербург уыд фыццаг уырыссаг порт Балтийаг денджызы. Бӕрӕгбоны номыл ӕрвылаз дыууын ӕвдӕм майы Петропавловскы гӕнахы фӕцӕуынц кадджын мадзӕлттӕ. Ацы бон ма 224 азы размӕ бындур сӕвӕрдтой фыццаг ӕхсӕнадон библиотекӕйӕн Уӕрӕсейы. Нӕ бӕстӕйы национ библиотекӕ Санкт-Петербурджы у ӕппӕты зӕронддӕр Уӕрӕсейы. Фондты хъӕздыгдзинадмӕ гӕсгӕ та ахсы дыккаг бынат. Уӕдӕ ӕгас дунейы дӕр нымад у информацион-библиографион кусӕндӕтты стырдӕртӕй иуыл. 1795 азы ус-паддзах Екатерина Дыккаг бафыста паддзахадон ӕхсӕнадон библиотекӕ ӕмӕ ӕмӕ дунейы стырдӕр чиныгӕвӕрӕнтӕй иу саразыны уынаффӕ. Бӕстыхай арӕзтой сӕрмагондӕй библиотекӕйӕн. Екатерина Дыккаджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, национ библиотекӕ хъуамӕ равдыстаид Уӕрӕсейы тых, стӕй рухстауынадмӕ кӕй тырны паддзахад, уый. Ног библиотекӕ хъуамӕ ӕрбамбырд кодтаид ӕппӕт уӕрӕсейаг чингуытӕ ӕмӕ къухфыстытӕ, стӕй ӕнӕмӕнг хъуамӕ гом уыдаид ӕхсӕнадӕн. 1995 азӕй нырмӕ та президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ дыууын ӕвдӕм майы фӕбӕрӕг кӕнынц библиотекӕты ӕппӕтуӕрӕсеон бон. Чингуытӕн стыр аргъ чи кодта, уыдонӕй иу у нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар. Цӕгат Ирыстоны бирӕвӕрсыг культурӕ базоныны тыххӕй нӕ республикӕмӕ ссыд канадӕйаг ахуыргонд. Ӕвзаг иртасӕг Ричард Фольцы сцымыдис кодта ирайнаг адӕмыхӕттыты истори ӕмӕ ӕвзӕгтӕ. Ахуыргонд каст фӕцис Ютӕйы университет Америкӕйы, райста персайнаг литературӕ ӕмӕ лингвистикӕйы дӕсныйад. Ныффыста чиныг История таджиков иранцы Востока. Уыд Дагестаны, ныр та, куыд хуымӕтӕг бӕлццон, йӕ фӕндаг ракодта Цӕгат Ирыстоныл. Фылдӕр йӕ зӕрдыл цы бадардта ӕмӕ цӕмӕн райдыдта ахуыр кӕнын ирон ӕвзаг, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс. Ричард Фольц у хъуыстгонд иртасӕг Канадӕйы. Куыд турист, афтӕ йӕ бафӕндыд Цӕгат Ирыстон бабӕрӕг кӕнын. Ирон адӕмы мидварны сусӕгдзинӕдтӕ йӕ балцы рӕстӕг раргом кӕнын ахуыргонд нымайы ахсджиаг хӕсыл. Нӕ республикӕйы ис дыккаг хатт. Ирыстоны культурӕйы бынтӕ иртасы куыд хуымӕтӕг фӕндаггон. Литературӕйы, лингвистикӕ ӕмӕ историйӕ мӕм ис къӕпхӕн. Мыхуыр кӕнын мӕ куыстытӕ. Баст сты ирайнаг цивилизациимӕ, Иран, Астӕуккаг Ази, Инди, Афганистан ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Кавказимӕ. Ирайнаг культурӕ иртасгӕйӕ Ныгуылӕны ахуыргӕндтӕ ирӕтты культурӕ фаг хорз нӕ зонынц. Мӕнмӕ та кӕдфӕнды дӕр цымыдисаг каст Ирыстон бабӕрӕг кӕнын, хуыздӕр ӕй базонын, ӕвзаг дӕр уӕдӕ ахуыр кӕнын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй йӕ абарон иннӕ ирайнаг ӕвзӕгтимӕ. Ныридӕгӕн Ричарды цӕст ӕрхӕцыд Дагомы, Урсдоны ӕмӕ Мызуры ӕрдзы рӕсугъд нывтыл. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ фӕнды Ирыстоны ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ ӕмӕ ӕвзаг базонын. Ӕвзаджы фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны сывӕллӕтты рӕзты студи Фӕндиаджы ахуыргӕнджыты фӕрцы. Студийы мадӕлон ӕвзагӕн ис стыр нысаниуӕг, ахуыртӕ йыл кӕнынц бындуронӕй. Куы рбацыди, уӕд загъта, мӕн фӕнды ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын, мӕн фӕнды ахуыр кӕнын ӕвзаг, кӕцы хауы ирайнаг къорды бинонтӕм. Уымӕн ӕмӕ Ричард у иртасӕг, уый иртасы ирайнаг ӕвзӕгты къордмӕ цы взӕгтӕ хауынц, уыдон. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстонӕй хуыздӕр бынат кӕм сахуыр кӕна ирон ӕвзаг, уый нӕй. Нӕ ахуыртӕ фӕцӕуынц хуымӕтӕг хуызы, хъазты хуызы. Ома, мӕнӕ грамматикӕйыл мах нӕ кусӕм, фыссынадыл мах нӕ кусӕм, кӕсыныл нӕ кусӕм, фӕлӕ ныхасы хъӕдыл. Фыццаг темӕтӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнӕм дзырдтӕ, ныхӕстӕ. Уыцы дзырдтӕй уый фӕстӕ аразӕм хуымӕтӕг дзырдбӕстытӕ, хъуыдиӕдтӕ. Нывтӕм гӕсгӕ, зӕгъӕм, хъазты хуызы фӕцӕуӕм базармӕ кӕнӕ дуканимӕ, кӕнӕ, зӕгъӕм, кафемӕ куы бацӕуай, уӕд дӕхи куыд дардзынӕ, цавӕр ныхӕстӕй спайда кӕнӕн ис, уыдӕттыл фӕкусӕм. Ричард Фольц ныффыста бирӕ монографитӕ ӕмӕ зонадон уацтӕ Астӕуккаг Азийы историйы тыххӕй. Кусгӕ кӕны Монреалы. Цымыдисаг ӕм кӕсынц ирайнаг адӕмты истори ӕмӕ ӕвзӕгтӕ. Йӕхӕдӕг дзуры ӕртӕ взагыл – англисаг, французаг ӕмӕ персайнаг. Канадӕйы йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ студенттӕ, сты сӕдӕйӕ фылдӕр. Кусы Монреалы ӕмӕ уым 100 студенты йын ис, кӕцытӕн амоны персайнаг ӕвзаг, истори ӕмӕ зӕгъы, йӕ ныр ам цы базона, уӕд фӕстӕмӕ куы рыздӕха, уыдонӕн дӕр ӕй мӕнӕ йӕ уроктӕй пайда кӕндзӕн, загъта Нарты кадджытӕй скъуыддзаг, Къостайы ӕмдзӕвгӕ, стӕй йӕ ныр киноныв, цӕмӕй, чи зоны, мӕ студенттӕй искӕй зӕрдӕ дӕр зӕгъа ӕмӕ ӕз дӕр ахуыр кӕнон иронау. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма Ричард Фольц уазӕгуаты балӕудзӕн Хуссар Ирыстоны дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ цалынмӕ ацы ӕрмӕгмӕ кӕсут, уӕдмӕ фӕндагыл ис. Цымыдисаг ӕм кӕсы Алайнаг паддзахады историон, архитектурон ӕмӕ культурон бынтӕ хи цӕстӕй фенын. Бар мын радтой Хуссар Ирыстон дӕр фенынӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын мӕ балцмӕ. Кӕсы мӕм цымыдисаг, Хуссар Цӕгатӕй цӕмӕй хицӕн кӕны, уый раиртасын. Ричард Фольц у скӕсӕйнаг историйы тыххӕй философийы доктор. Ахуыргонды къӕпхӕн райста Гарварды университеты. Йӕ куыстыты ӕмбарын кӕны, ирайнаг цивилизаци ӕгас дунемӕ цы ахадгӕ ӕвӕрӕн бахаста, уый. Уӕлдайдӕр та динимӕ баст къабазы сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕвзагиртасӕг Канадӕйы йӕ фӕндаг Ирыстоныл дыккаг хатт кӕй ракодта, уый хорз ӕвдисӕн у. Цалынмӕ ахӕм разӕнгард адӕм ис, уӕдмӕ ирон ӕвзаджы кой суанг фӕсфурды дӕр кӕндзысты. Ӕмӕ ма кӕд ирон уӕвгӕйӕ исчи йӕ мадӕлон сныхасыл былысчъилтӕ кӕны, уӕд кӕд уыдонмӕ дӕр хардзау ӕркӕсид. Брытъиаты Феликс, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Сӕ иугӕр фӕсарӕнтӕм бавнӕлдтам, уӕд ныр та фӕсхохмӕ абалц кӕнӕм. Хуссар Ирыстоны сарӕзтой республикӕйы адӕмон артисткӕ Галуанты Людмилӕйы сфӕлдыстадон изӕр. Бынӕттон драмон театры уыцы цауы тыххӕй адӕмӕй къух бакӕнӕн нал уыдис. Галуанты Людмилӕ ирон аивад ӕмӕ сфӕлдыстадӕн цы стыр хӕрзты бацыд, уыдон ранымайынӕн рӕстӕг бирӕ бахъӕудзӕн. Иу хатт ма сӕ ӕрхъуыды кодтой, изӕрмӕ чи рбацыд, уыдон. Изӕрмӕ сӕмбӕлдысты Галуанты Людмилӕйы куыстӕн стыр аргъ чи кӕны, йӕ курдиатӕй бирӕ азты кӕй зӕрдӕтӕ рухс кодта, уыдон. Уазджытӕ сӕмбӕлдысты Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Аивады дӕсны изӕры тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Галуанты Людмилӕйы сфӕлдыстадон изӕр бацӕттӕ кӕныны хӕс сӕхимӕ райстой Хуссар Ирыстоны драмон театры артисттӕ. Йӕ райдианӕй дӕр бӕрӕг дардта, аивады кусӕджы зӕрдӕйы цы хъарм ӕнкъарӕнтӕ цардис, уыдон адӕмыл кӕй уӕрста. Егъау экраныл адӕмӕн равдыстой, Галуанты Людмилӕ цы спектакльты хъазыд, уыдонӕй скъуыддзӕгтӕ. Артисттӕ бакастысты Галуанты Людмилӕйы ӕмдзӕвгӕтӕ, акодтой йын йӕ ныхӕстыл фыст зарджытӕ. Бузныджы ныхӕстӕ уыцы изӕр стыр курдиаты хицау бирӕ фехъуыста. Ӕз мӕхи амондджыныл нымайын уӕлдайдӕр. Демӕ мӕ ныхасы сценӕ нӕ уыди уӕд, фӕлӕ демӕ кӕй фӕхъазыдтӕн бирӕ, мӕнӕ нӕ зӕронд театры сценӕйыл ӕз амондджын уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ дӕ хуызӕн хистӕры фарсмӕ кӕй лӕууыдтӕн ӕмӕ дӕуӕй кӕй истон мӕ аивады рӕсугъддӕр зӕлтӕ. Галуанты Людмилӕ мӕ цард йӕ мидбылты нӕ худт, фӕлӕ йын цыфӕнды зын куы уыдаид, уӕддӕр-иу йӕ мидхъуырдухӕнтӕ кулисӕты фӕстӕ фӕуагъта, цӕмӕй адӕмы размӕ рахӕсса сыгъдӕг ӕмӕ зӕрдиаг курдиат. Ахӕм ӕрдзон тыхы хицау разынд, ӕмӕ уыцы иухуызон дӕсныйӕ ӕххӕст кодта куыд комедион, афтӕ трагикон фӕлгонцтӕ дӕр. Зӕгъӕм, ныййарӕджы кадӕджы Цӕгаты тӕмӕн калдта Беккуызарты Уарзетӕ, Хуссары та уыцы ӕвӕджиау роль бабар кодтой Галуанты Людмилӕйӕн. Уымӕн ӕмӕ зыдтой, ахъаздзӕн ӕй зӕрдӕйӕ, хъуыды дӕр ӕй уымӕн бакодтой. Ӕрцыдысты ма йӕм Цӕгатӕй дӕр сфӕлдыстадон къордтӕ, йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ зындгонд артисттӕ. Канд арфӕйы ныхӕстӕ сӕ нӕ фехъуыста, уыдон дӕр ын акодтой йе мдзӕвгӕтыл фыст зарджытӕ, ацагътой адӕмы уарзон мелодитӕ. Адӕмон артисткӕйӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли дӕр. Куыд загъта, афтӕмӕй сӕрбӕрзонд у, ахӕм номдзыд артисткӕимӕ иу дуджы цӕрынӕй. Я счастлив, что я с ней здороваюсь, могу здороваться. Я счастлив, что могу приходить к ней домой в гости. Я счастлив, что я с этой прекрасной женщиной пил чай у нее дома. И я счастлив каждым моментом, маленьким, большим. Я счастлив, что у меня есть такая старшая подруга, как Людмила Графовна Голованова. Бибылты Анатоли ма Галуанты Людмилӕйы сфӕлдыстадон изӕры фӕлгӕты кады нысӕнттӕй схорзӕхджын кодта Гӕздӕнты Булат ӕмӕ Къуымӕриттаты Тенгизы. Изӕры кӕронбӕттӕны та артисттӕ иууылдӕр иумӕ ракъахдзӕф кодтой сценӕмӕ ӕмӕ акодтой, кӕддӕр Сагкаты Валери кӕй зарыд, Хуссар Ирыстоны уыцы ӕнӕофициалон гимн «Мӕ Ирыстон», зӕгъгӕ. Йӕ ныхӕсты автор у Галуанты Людмилӕ. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Уӕрӕсейы хуссар хайы парктӕй тӕккӕ рагондӕр чи у, уый рӕхджы хъуамӕ йӕ хуыз скала. Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн парчы райдыдта цалцӕггӕнӕн куыстыты дыккаг къӕпхӕн. Абон куыстыты цыдимӕ базонгӕ горӕты мэр Ӕлбегаты Барис. Федта, ныридӕгӕн фӕллойгӕнджытӕн сӕ къухы цы бафтыд, уый. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕркаст цалцӕггӕнинаг хаймӕ ӕмӕ загъта, куыстытӕ бӕрӕг ӕмгъуыдмӕ кӕй хъуамӕ бакӕной. Бӕлвырд куыд у, афтӕмӕй цалцӕджы куыстыты сӕйраг хӕс у Терчы былгӕрӕттӕ саив кӕнын, адӕмӕн дзы ӕнцон уавӕртӕ куыд уа, афтӕ бакӕнын. Ацы аз кусджытӕ фылдӕр сӕ ных сараздзысты парчы историон хаймӕ. Хъуамӕ йын йӕ уыцы нысаниуӕг фӕстӕмӕ сног кӕной. Йӕ фӕлгонцыл ын чи кусы, уыдоны размӕ дӕр ахӕм хӕс ӕвӕрынц. Ӕлбегаты Барис куыд загъта, афтӕмӕй парчы сног кӕндзысты фонтантӕ, революцийы агъоммӕ дзы цы асинтӕ ӕмӕ ахизӕнтӕ уыдис, уыдон. Сӕ кӕддӕры бакаст сын базондзысты рагон хуызистытӕм гӕсгӕ. Афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн парк раздӕрау хъуамӕ суа сӕ уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат. Кусджытӕ горӕты мэрӕн куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕ хӕстӕм бӕрнонӕй кӕсынц. Ӕмбарынц, парк республикӕйы цӕрджытӕн ахадгӕ ӕмӕ зӕрдӕйыл хуыд бынат кӕй у. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ хъуамӕ ахӕццӕ уой ацы аз октябры райдианмӕ. Уӕрӕсейы дуканитӕ ногӕй гӕнӕн ис ӕмӕ хӕлоф кӕнын райдайой пластик, стӕй авгӕй конд бӕрцуӕттыл. Сӕ бон сӕ базарадон кусӕндӕттӕм ӕрбахӕссын уыдзӕн адӕмӕн. Ахӕм хӕслӕвӕрд бӕрнон кусджытӕ фехъуыстой Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведевӕй. Дзыллон информацион фӕрӕзты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, хъуыддагыл хъуамӕ бакусой ӕрдзон ӕвӕрӕнты промышленность ӕмӕ базарады, стӕй экономикон райрӕзты министрадтӕ. Уый фӕстӕ хицауад йӕ фӕндтӕ фынддӕсӕм июны агъоммӕ рахӕсдзӕн Паддзахадон Думӕйы размӕ дӕр. Хъуыддаг хуыздӕр чи зоны, уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕвдӕлон бӕрцуӕтты дзӕгъ-дзӕгъ дуканиты дуармӕ адӕмы къухӕй ссӕудзӕн гӕнӕн ис ӕмӕ ацы аз. Уый, дам, экологион уавӕрыл хъуамӕ хӕрзмӕ сахада, зӕгъынц хъӕппӕрисы амидингӕнджытӕ. Райсом та нӕ республикӕйы ахсджиагӕй цы рцӕудзӕн, уыцы цаутыл чысыл афӕлгӕст дӕр уым бацӕттӕ кодтам. Райсом Цӕгат Ирыстоны хицауадӕн уыдзӕн радон ӕмбырд. Хицауады уӕнгтӕ дзурдзысты ахсджиаг хъуыддӕгтыл, цавӕртыл, уый райсом базондзыстут. Ӕрыдоны районы скъоладзауты сӕрӕндзинад интернеты тыгъдады айхъуыст. Сӕхи хъаруйӕ, дам, сӕ хӕрӕндонӕн халсартӕ сӕхи фыдӕбонӕй зайын кӕнынц. Афтӕ у ӕви нӕ, уый райсом нӕ уацхӕсджытӕ сбӕрӕг кӕндзысты. Сымахӕн дӕр ӕй радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсӕддон пъӕлицӕйы ӕмӕ офицерты хӕдзары ахуырадон центры уыдзӕн фембӕлд Уӕрӕсейы ӕфсӕддон тыхты управлениты разамонджытимӕ. Цавӕр ахсджиаг хъуыддӕгтыл дзурдзысты, уый уын фехъусын кӕндзыстӕм нӕ райсомы равдысты. Ӕмӕ ма нӕ абоны программӕйы кӕронбӕттӕны хабар. Уӕларвон поезд федтой ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты зӕххы къорийы цӕрджытӕ. Адӕмы цӕст ӕрхӕцыд Илон Маскы космосон тыгъдадмӕ цы зӕххы ӕмдзугӕнджытӕ суагъта, уыдоныл. Сӕрӕн чи разынд ӕмӕ сӕ видеомӕ чи систа, уыдон се рмӕджытӕ уайтагъд интернетмӕ баппӕрстой. Уый руаджы уын сӕ ӕвдисӕм мах дӕр. Цӕвиттон, спутниктӕ зындысты дунейы алы рӕтты, фӕлӕ сӕ бирӕтӕ хъуыды дӕр не ркодтой. Уӕрӕсейы тӕккӕ цымыдисагдӕр разындысты Урал ӕмӕ ма цалдӕр хӕстӕг регионы цӕрджытӕ. Кадртыл бӕрӕг у, спутниктӕ кӕрӕдзи фӕдыл куыд ныххал сты, уый. Иуӕй-иутӕ дзы цыма фӕстейы аззадысты, афтӕ каст адӕймагмӕ. Фӕлӕ хъуыддаг бӕлвырддӕр чи зоны, уыцы иртасджытӕн сӕ дзуапп цӕттӕ у. Чи афӕстиат, уыцы объекттӕ, дам, иннӕтимӕ абаргӕйӕ зынгӕ бӕрзонддӕр сты. Фӕнысан ма кодтой, зӕгъгӕ, дам, иннӕтӕ дӕр ӕххӕстӕй сӕ бынӕттӕ куы ссарой, уӕд стъалытӕй хъауджыдӕр нал уыдзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд сӕ фенын дӕр дзӕвгар зындӕр уыдзӕн. Уӕллӕй, ацы кадртӕ чи систа, уыдон сӕ бон сӕхицӕй ӕппӕлын у раст. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, америкаг инженер Илон Маск уӕлӕрвтӕм суагъта 60 спутничы. Сӕ фӕрцы зӕххы къорийыл хъуамӕ интернет ӕххӕстӕй апарахат уа. Уӕвгӕ, бауыдзысты цалдӕр мины. Сӕ алкӕй уӕз дӕр хӕццӕ кӕны 200 килограммӕй чысыл фылдӕрмӕ. Цалдӕр къуырийы фӕстӕ хъуамӕ сӕ нысангонд бынӕттӕ бацахсой. Уый ис 550 километры бӕрзӕндыл. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Столф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!